Ginaliwan-liwan gid ni DOH Region 6 Provincial Team Leader Dr. Feman Autahay sa mga ginikanan nga pabakunahan gid kontra tipgas ang andang mga kabataan, ilabi run ang nagaedad 6 hasta 9 ka bulan. Dya suno kana agud indi run malatunan kang nasambit nga sakit. From 6 months to 9 months run ang coverage kang atun measles kadya, no. Naga-catch up kita immunization kadya tungod hay may outbreak gani kita. So, amo ra ang sa atun mga nanay, no, kung sin-o pa dyan ang mga bata natun nga wara mapabakunahi, ipabakunahi gid nyo kay may potential nga malatunan sanda kang tipgas, no. Ang pahayag ginhimo ni Autahay matapos nga nakalista ang Provincial Health Office kang may pito ka kaso kang tipgas halin Enero hasta Febrero kadya nga tuig. Suno kay Autahay nga gindeklarar ang outbreak sa tipgas sa bilog nga Antique kang nakaligad nga Febrero. Ang una nga kaso ang nalista nga sangka bata halin sa Davao ang gin-admit sa sangka ospital sa San Jose kag nalatnan ang mga kaimaw kadya nga wara nabakunahan. May sangka case kita, no, na na-admit sa AMC, no? Kag ang dya nga pasyente, hindi tana full, ano, wara tana ma-vaccinize sa measles, no? Kay daw taga, ano dya mo, taga Davao, no? So, ang history na is transient. Kag daw pirmi tana ginadara-dara ni tatay na mo, no, kung sa diin nga lugar. Kay daw foreman sa construction ang father, no? So, wara matigayon ang pag-complete kang ana immunization, no? So, na-admit tana sa hospital, no? Kag rugto na ang kanto ka mga pasyente nga wara man ma-immunize ang nalatunan, no? So, ginbul-an sanda kadya kang kuan, kang serum, no, kag gin-test, nag-positive sanda, no? So, dumduman mo, nagskwaa kita rugya, no? So, di bala nagka-declare ka outbreak rugto sa Davao. So, may darwa pa gid ka cases nga not related tana sa pasyente man, nga nag-positive man sa measles, no? Suno pa kana nga sa tulad, nagapatigayon run ang catch-up immunization sa tanan nga mga rural health unit sa probinsya, matapos nga may nalista man nga kaso kang tipgas sa iban pa gid nga mga kabanwahanan. Kundi kato ang nag-catch up immunization ang Municipality of San Jose lang. Tungod hay sa kadya hay may Culasi run kag may Sebaste. So, bilog run nga province ang naga-catch up immunization kadya. Available ang mga vaccines? Libre ang, available ang vaccines natun. So, ang gina-cover nanda kay 6 to 9 months. Adto na lang sila sa RHU, o kon may iban, may lihuk gani nga sanda gid ga-house to house naman sanda. Ginbuul man ni Autahay ang pagkahangawa kang mga ginikanan sa pagpabakuna tungod sa pamahug nga dara kang Dengvaxia nga bakuna kontra dengue nga napamatud-an nga indi luwas. Amo gani ra nga, pero daw duro ang ginakulbaan, no, kang vaccine tungod sa natabo sa Dengvaxia, pero ang mahambal natun sa ginikanan, lain ang vaccination sa measles kag ang sa natabo sa Dengvaxia, no. So, kinahanglanun gid nga mapa-immunize sanda sa measles, no, ang kanto ka wara pa ma-immunize para indi sanda maduktan, no, kay nagka-outbreak kita rugya sa province, no. Sa pihak nga bahin, ginkonfirmar ni Autahay nga may darwa ka polyclinic ang natalana nga tukudon sa probinsya, kag dya ang ginpunduhan kang tag-10 milyones pesos kang tuig 2017 kang DOH. 2017, may natugroan, may gintugroan kita ka funding worth 10 million, no, nga para sa atun polyclinics. Ang sara sa Caluya kag ang sara sa Anini-y, no? So that is worth 10 million. Suno pa kana nga anda run lamang ginahulat sa DOH ang listahan kang mga banwa nga pagatukudan pa gid kang polyclinics nga pagapunduhan kadya nga 2018, nga ginalauman nga pagalakipan kang banwa kang San Remigio. This 2018, may mga additional pa gid nga polyclinics, pero ginahulat pa namun ang listahan nga iga-submit kang Provincial Health Office, no, para ma-fundingan ka Department of Health. Daw may tatlo pa gid sanda nga igadugang kadya nga tuig. One of those, San Remigio. Yeah, San Remigio kay ti, ang San Remigio is a GIDA municipality nga landlocked, no? So, gakinahanglan gid sanda. Kaimaw kay Erwin Nicarse para sa Balita Lakayan Update, Joy Petron Vego.